Parlamentu Nasionál apresia no fó parabéns ba estudante sira-nia aten-brani hodi foti asaun manifestasaun iha espasu públiku. Bankada opozisaun Fretilin no PLP hato'o parabéns ba estudante no joven sira ne'ebé ho korajen no determinasaun hodi hasa'e sira-nia lian liuhusi manifestasaun públiku ne'e. Portantu, bankada opozisaun konsidera estudante mak lori mudansa no esperansa ba Timor-Leste, nune'e husu atu kontinua luta ba povu maubere ida-ne'e, tanba Timor-Leste presiza joven nia enerjia no brani. Katak, bainhira iha joven sira tempu uluk iha korajen atu ko'alia sai, atu dezafia, no atu propoin mudansa, mak ita ohin loron hetan independénsia. Nune'e, agora mós, joven sira-nia korajen no lian importante tebes ba demokrasia iha Timor-Leste. Foin-sa'e sira, imi hatudu katak imi sei la simu atu sai de'it observadór ba ita-nia nasaun nia destinu. Imi hakarak sai protagonista. Ida-ne'e mak esénsia husi sidadania ativu no juventude ne'ebé konsiente. Timor-Leste presiza imi-nia enerjia, imi-nia brani, imi-nia vizaun krítiku, atu bele harii ida ne'ebé justu liu, inkluzivu no demokrátiku duni. Parabéns ba estudante universitáriu sira hotu. Ita-boot sira la'ós de'it estudante, maibé ema ne'ebé lori esperansa no mudansa ba Timor-Leste. Ita-nia vós mak lian povu nian. Ho nune'e ita tenke tau matan kle'an atu la'o ba oin. Juventude no estudante la presiza esperansa de'it, maibé presiza atu kontinua ba luta pasífika no konstrutiva. Fó parabéns ba estudante sira, ba sira-nia asaun ida horisehik hodi ezije Parlamentu Nasionál kansela sosa kareta. I ezijénsia ida-ne'e hetan duni resposta, no horisehik bankada governu no KHUNTO konsege hola desizaun hodi kansela sosa kareta. Demokrasia iha Timor-Leste mak signifika partisipasaun ativa sidadaun sira hotu nian, inklui intelektuais sira, atu iha konsiénsia krítika ho espíritu rebelde hodi ko'alia em nome de povu oprimidu no povu opresór. Aleinde ne'e, bankada governu mós hato'o apresiasaun ba estudante no sosiedade sira ne'ebé hato'o sira-nia ezijénsia liuhusi asaun manifestasaun ho brani. Bankada governu rekoñese protesta ka krítika mak hahalok lejítimu ida sidadaun nian, maibé asaun sira hanesan ne'e tenke halo ho dame no labele ho violénsia. Asaun ho demonstrasaun, ita hotu apresia, tanba ida-ne'e hanesan parte ida husi ita-nia sosiedade sivíl hakarak hato'o sira-nia ezijénsia ruma. Importante ke tenke tuir regras i labele hamosu krime ka estraga sasán ne'ebé ke por akazu horiseik akontese. I akontese ne'e tanba bainhira ita mai iha ne'e, ita haree ida be 100 metros ne'e viola ona. Manifestasaun ida horisehik, mas ha'u hakarak uza oportunidade ne'e hakarak hatete ba ita-boot sira, favór ida, loke imi-nia an atu labele ema seluk tama imi-nia klaran hodi estraga imi-nia asaun ida ne'ebé di'ak. Protesta maka hanesan hahalok lejítimu ida, espresaun sívika ida, no ezersísiu ida sidadaun ativu nian. Maibé importante atu subliña katak asaun sira hanesan ne'e tenke halo ho dame. La uza violénsia ka hahalok ne'ebé bele kompromete orden públika no ita-nia nasaun nia seguransa. Husu ba organizasaun sosiedade sivíl no estudante universitáriu sira ne'ebé nu'udar ajente esensiál ba konsiénsia no kontrolu sosiál, atu asume papél ida-ne'e ho maturidade no responsabilidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.